Och hjärtan väcks med honom i. Man måste täcka det av lövblånen. Det är såna så lite tänt. Den rentar harviður och ætta vera risa tré, en þetta nú bara svona runni. Nú hann blómstrar mjög fallegum gulum blómum. Það eru vaxan og reyndar tveir runnar hérna saman. Semst mahoni og karía. Og þetta eru semst blómahoni. Og hér eru blóm karía. Það með svolítið svona líkt fýbli, finnst mér. Þetta nú nokkuð hár runni, hann alveg 2,5. 3 metrar á hæð. Mahoni. Og karía.